kokku leppida, siin tuleb mõelda, et meie juba. Ole hea, aeg on käes, hommiku päike ju paitab su suletud silmi. Avaned ja sa näed, nagu oleksid kutsutud filmi, ühte vanasse filmi. Ja üks kord on see kõik juba olnud põrandal tolmu ja voodisse. Ja mul on hea meel, et mul on nii tugevad pillimehed selja taga. Aplaus neile!